Nah, niki nggih. Napi puncak dari fana nika menurut Syekh Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari, yaitu kana Allah wala syai'a ma'ahu wa huwal an ala ma kana alaih. Sungguh Allah nika ndeq naraq sesuatu apapun bau bareng Nie. Ha, wa huwal an ala ma kana alaih. Dan oleq laeq menu sampe nanin pun tetep menu Allah nu. Ndeq mengalami perubahan. Lamun nah oleq laeq ahad, ya sampe mangkin ya ahad. Ha, menu. Lamun oleq laeq berkuasa, Al-Malik, maka sampe mangkin dah Allah itu tetep Al-Malik. Nah, lamun ndeq naraq sesuatu bau bareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka lah yang ada itu ya cuma Dia. Saq araq nu adalah cuma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mangkin te serminan kali niki. Man arafal haq syahidahu fi kulli syai. Sai-sai saq mengenal dengan sebenar-benar mengenal yang hak itu, yaitu Allah, maka syahidahu fi kulli syai. Maka dia akan melihat, menyaksikan Allah Subhanahu wa Ta'ala oleh segala sesuatu. Niki dengan saq makrifah, dengan saq arif. Nggih, nggih. Man arafal haq syahidahu fi kulli syai. Sai-sai saq uwah kenal, sai-sai saq uwah ketaon dengan sebenar-benar ketaon tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dia akan menyaksikan Allah oleh selapuq juaq saq araq oleh dunia niki. Kembali dua. Ya, penuh. Coba, coba. Jangan semuanya pihak lainnya, no. Ruang penyediaan, oh iya. Masih ada rekaman? Masih. Nah. Kamera dua ya, kamera, kamera. Ulang. Nah. Nggih, jadi, saya ulang. Man arafal haq syahidahu fi kulli syai'in. Sai-sai saq mengenal, mengetahui dengan sebenar-benar pengetahuan tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dia akan menyaksikan, dia akan melihat Allah oleh segala sesuatu. Jadi, nunun serioq ciptaan Allah niki, maka dia langsung di situ menyaksikan bahwa semua ini tidak akan bisa ada, semua ini tidak akan bisa begini dan begitu kalau tidak di situ lantaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki maksud. Gitu. Nah, lalu saq kedua adalah, "Wa man faniya bihi ghaba an kulli syai'." Sai-sai saq wah fana lantaran Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, atau sai-sai saq wah fana, lenyap, sirna dirinya, ghaba an kulli syai'in. Maka lenyaplah segala sesuatu ini. Jadi, yang ada di situ adalah Allah. Ndeq araq entan engat serioq saq selapuq niki sebagai makhluk. Laguq saq mun engat oleh segala sesuatu niki hanyalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha, niki maksud. "Wa man faniya bihi ghaba an kulli syai'." Sai-sai saq wah sirna, puncak sirna di dalam dirinya, fana dia ke dalam Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ghaba an kulli syai'. Lenyap, sirna, gaib. Ndeq penggitan segala sesuatu ni, melainkan yang kelihatan di situ hanyalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ialah niki saq terjadi oleh Al-Hallaj, Abu Yazid Al-Bustami, terus Syekh Siti Jenar. Ha, niki. Jadi pada saat Al-Hallaj, Abu Yazid Al-Bustami, Syekh Siti Jenar teketuan, araq ngeteq Al-Hallaj, araq ngeteq Abu Yazid Al-Bustami, oh, ndeq naraq. Saq araq cuma Allah. Ha, niki. Mereka nie nike tang sedang berada di dalam keadaan fana billah. Ha, niki nggih. Ya ampun. Terkena isiq Syekh Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari, "Wa man faniya bihi ghaba an kulli syai'." Ha. Sai-sai saq wah sirna semua tentang dirinya, maka dia sudah tidak lagi melihat segala sesuatu. Bahkan dirinya itu sudah, nah, maka di situlah yang ada cuma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, di sini yang hati-hati di sini. Yang betul perlu harus pelajari ini kini. Saq terakhir, "Wa man ahabbahu lam yu'siru ala syai'a." Sai-sai saq wah cinta ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ndeq dahului kesenengan, penuhi kesenengan nie. Saq mempejuluq nu tetep adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie cirin-cirin dengan cinta. Saking secinta tojok amaq, tojok inaq, tojok inaq, mun tekorbanin kesenengan, mun tepemuri edi, saq tetep saq mun tepejuluq adalah kesenengan, kemilik daripada saya anda inaq, amaq, anak. Ya niki, ya teparan aran, "Wa man ahabbahu lam yu'siru ala syai'." Nah, jadi embe ngentan adeq saq tame ojok saq telu niki. "Man arafal haq syahidahu fi kulli syai', wa man faniya bihi ghaba an kulli syai', wa man ahabbahu lam yu'siru ala syai'a." Maka niki seharus telewati. Mensirnakan diri sifat-sifat tercela kita, Dendeq memperturutkan syahwat dan hawa nafsu kita, lalu kita pun sirnakan yang namanya perbuatan-perbuatan tercela. Lamun masih araq entan tebede sifat bagi pegawean saq bertentangan dengan napi araq syariat, dengan kemele Allah, ndeq tini. Nah, jadi maka kalau mau mendapatkan anugerah yang lebih, maka niki dulu seharusnya mujahadahan. Teperjuangan niki dengan meminta, senantiasa meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya Allah membantu kita untuk bisa lepas sirna dari sifat-sifat tercela. Kita meminta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala adeq tesaq terbebas sirna dari pegawean-pegawean saq tercela. Lamun maraq niki ndeq ngini. Abrakadabra mele jari dengan nu. Nikilah keadaan para aulia. Gitu. Jadi, puncak dari sirnanya diri kita, yakni fana'u billah, itu adalah kana Allah wa la syai'a ma'ahu. Wa huwal an ala ma kana alaih. Jadi, ndeq naraq segale sesuatu saq bau bersanding bekeq Deside Allah, bareng bekeq Deside Allah. Sehingga Allah oleq laeq ahad, sampai mangkin pun ahad. Nah, nikilah pengenuanan saq mung ketuan isiq papuq, isiq baloq, isiq Imam Asy'ari. Ia ampuq te ite niki emang napi aran mewarisi, mengikuti akidah Imam Asy'ari atau akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Abu Musa Asy'ari lumbar tipaq Rasulullah hanya beketuan niki. "Fa kaifa kana Rabbuna ya Rasulullah?" Maka Rasulullah menjawab, "Kana Rabbuna wa la syai'a ma'ahu." Jadi, tidak bisa antara Khalik, nah niki nggih. Khalik menyatu dengan makhluk. Enggak bisa. Yang ada adalah sirnanya makhluk, maka yang abadi, yang kekal, yang terlihat cuma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ndeq naraq istilah penyatuan leq dalem tasawuf. Saq araq adalah makhluk niki diberikan keadaan sirna oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga yang ada hanyalah Allah, atau hakikat yang ada adalah wahdatul wujud, yaitu wujudnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selain ndeq naraq. Karena kembeq? Ndeq naraq segala sesuatu bau bareng Deside Allah. Berarti lamun ndeq naraq segala sesuatu bau bareng bekeq Deside Allah, maka ya saq araq cuma Allah. Ndeq mungkin makhluk ketun. Maka hakikat yang pun tengaji saq tuiq-tuiq nike, hakikat segala sesuatu itu adalah cuma ahad, cuma wahid, satu, ruen doang lueq, laguq hakikat adalah cuma nie. Niki adalah taoq mazhar tajalli dari kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalamnya Allah. Nah, niki. Pertanyaan, bau ndeq sampai ojok nika? Ojok niki. Keadaan para aulia niki. Insya Allah, lamun Allah redoi. Laguq napi sebab Allah redoi? Jalani juluq niki. Masih tebedoe sifat-sifat tercela. Baruq temenu entan te tajum isiq dengan. Wah, tak taek doang. Baruq menu entan te tepitnah sekediq isiq dengan. Wah, tak gedek ndeq ngini. Itu sirna semua itu. Nu kan? Akhir apa? Tefitnah sekediq. Lalu nu jok etu. Apa ni ni baru? Bila ni besiaq, lah, kekode aran noaq lalu. Nah, itu dia sudah ke perbuatan tercela. Dia sudah membuang itu semua. Ya, emang pak takdir kayak tehina jelo ni sini ya, wah, uni kembalian ni, wah, selesai. Takdir ke jelo ni adalah itu fitnah di sini ya, wah, kembalian. Maka Allah akan angkat derajatnya, Allah akan kasih dia, "Man arafal haq syahidahu fi kulli syai." Sai-sai saq wah kenal, mengenal Allah secara benar, maka dia akan melihat Allah di segala sesuatu. Daun teri yang dia lihat itu adalah kekuasaan Allah semata. Nah, "Wa man faniya bihi ghaba an kulli syai." Lamun sai-sai saq wah sirna keadaan dirinya, maka lenyaplah segala sesuatu itu, yang ada cuma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wah, niki ya saq bahaya. Iya, ampun bih temate Al-Hallaj Abu Yazid Al-Bustami. Laguq nyeken dalam keadaan menu. Dalam keadaan hal, dikasih hal oleh Allah. Lantaran zikir sampai menu lalo. Dia sudah membuang semua sifat-sifat dirinya, perbuatan-perbuatan tercelanya. Nginem mendoang nu baun sampai setahun ndeq mele nginem. Ya siq jaga. Napi aran syahwat, hawa nafsu. Berembe entan ndeq menu side-side Allah. Nah, ya ampuq bahaya dengan saq cuma sampai oleh makom fana. Maka harus lanjutan ojok makom baqo. Ha, niki. Nggih, baqo billah. Jadi, ibarat dengan saq taek ojok gunung, maka dia sudah di puncak gunung. Nah, itulah fana. Yang terlihat hanyalah, bahkan dirinya itu sudah tidak ada. Dirinya itu sudah menjadi tajallinya, kalam-kalamnya Allah di situ. Berembe terus entan ndeq ngaku kena ana al-haq, misalkan Al-Hallaj, "Asyhadu an ana al-haq." Aku bersaksi bahwa hanya aku dan akulah yang paling benar. Itu Al-Hallaj. Laguq nyeken keadaan maraq menu, dia sudah fana billah. Maka turun lagi dia menjadi baqo. Malik ke maraq dengan biasa. Tapi dia sudah terlihat saja maraq dengan nyeke bekeloran, dengan nyeke begawean. Tapi itu kezahirannya saja. Hakikatnya dia sudah sampai kepada puncaknya. Iya, ampun, sering kita mendengar cerita-cerita para wali itu, para tuan guru saq luar biasa oleh Lombok niki. Teserioq nyeke nambah, teserioq nyeke tindoq, laguq padahal hakikatnya tuh tao nyeke sembahyang oleh Masjidil Haram. Atau bahkan nia jari imam oleh masjid mbeh engke tao menu. Baca khotbah menu meni, nia jari imam. Laguq demen teserioq jaq tolek balen, nyeke ngorok tindoq. Nah, itu orang yang sudah baqo. Ah, menu gitu. Jadi lamun wa fana billah, maka keluar kata-kata yang terlihat bertentangan dengan syariat, menu kan? Padahal ndeq menu. Nah, iyalah iya ampuq kan, ulama zahiri, ulama fikih menganggap bahwa Al-Hallaj, Abu Yazid Al-Bustami, Syekh Siti Jenar itu sesat. Karena kembe dalam keadaan dia fana. Ia tao dateng teketuan araq Al-Hallaj, araq Abu Yazid Al-Bustami, maka tejauq ndeq araq, saq araq cuma Allah. Ah, menu. Akhir tedengah enu, oh, syirik ni. Jelas lamun oleh ilmu fikih nu syirik, ilmu usul nu syirik. Maka dia harus dibunuh oleh qadi, oleh pengadilan agama pada saat itu. Dan dia terima. Ndeq mele beleti, padahal nu entan. Temate, ndeq mele ken bela diriq, ndeq mele berdebat. Oh, silakan. Ini semua adalah ketentuan kemelean Allah Ta'ala. Maka nun tepeleng, misalkan Abu Yazid Al-Bustami nun tepeleng belong, maka daraq belong nike taek, entun betuliskan la ilaha illallah. Ah, menu nggih. Nah, niki. Jadi, silaq kita tapaki, kita jalani jalan-jalan penempuh para aulia niki, supaya kita benar-benar sampai kepada makrifah yang sebenarnya, sampai kepada fana yang sebenarnya, sampai kepada cinta yang sebenarnya. Laguq lamun te ndeq iniq doang tekayunan sampai niki side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka cukuplah kita selalu merasa dipandang, diawasi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ini sudah jalan yang luar biasa. Niki, muraqabah, merasa senantiasa di situ ada Allah yang melihat, yang mengawasi. Maka luruslah perbuatan kita. Mun te ndeq bau sampai ojok niki para maraq perjalanan para aulia niki, ya cukuplah Allah meredoi kita sampai pada kita benar-benar merasa senantiasa dipandang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anu eta anu, Allah di situ. Anu. Nah, tapi araq waktu-waktu tertentu Allah kasih ke kita berada di dalam keadaan fana. Apa? Yaitu pada saat kita menyaksikan sesuatu, maka di situ langsung keluar kalimat Allahu Akbar. Subhanallah, innalillah. Itu sebetulnya sudah tingkatan keadaan fana kita, tapi ndeq sadari. Ya kan, desaq tinjot misalkan. Innalillah. Nah, itu sebetulnya keadaan fana itu. Yang berbuat di situ adalah Allah itu sebetul. Yang disaksikan di situ hanya Allah. Nah, niki. Laguq iya wah, kenapa kita tidak menyadari kefanaan diri kita? Karena emang tergantung dari amal ibadah saq mun tegawe. Maka kita sering di dalam keadaan lupa, kehilap. Padahal sebetulnya tetap Allah dia kasih waktu-waktu tertentu ite sirna. Coba silaq tindeng. Papat saq berembe, kita tekena subhanallah. Nah, itu sudah keadaan fana di diri kita. Yang ada di situ hanyalah Allah. Lamun ndeq lantaran Allah, maka ndeq terjadi ini seolah-olah menu. Nah, itulah fananya kita. Lamun para wali jaq senantiasa dia fana. Ngono ta. Napi fana nika? Ndeq naraq sesuatu saq mun engat oleh saq lueq ni kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun ite masih teingat, napi aran? Lelung kayu. Lamun para wali enggak. Langsung dia musyahadah tentang Allah di situ. Nah, jadi niki nggih. Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala meridhoi kita, senantiasa membantu diri kita supaya sifat-sifat tercela dan perbuatan tercela di dalam diri kita itu sirna dan berganti dengan sifat-sifat terpuji dan perbuatan-perbuatan terpuji, sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala meridhoi untuk mengangkat makom rohani kita kepada makom orang-orang arif, makom bahwa segala sesuatu ini telah sirna, yang ada hanyalah Allah Subhanahu wa Ta'ala, makom cinta di mana Allah yang paling utama dibandingkan dengan kepentingan diri saya, kepentingan keluarga saya. Hanya Allah lah yang paling utama yang harus saya dahulukan. Wallahu a'lamu bissawab. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.